Jadi awak amuah itu nan ka diparetongan. Atu mangko Nabi Adam tu ndak nyo salahan setan, nan nyo salahan dirinyo. Ah, itu nan ka ditiru. Jan manyalahan urang, salahan diri. Nan katigo, jan mampabincangan aib urang. Ndak ado kaitannyo jo aib urang tu. Awak tahu nyo iyo manyampaikan aib, Ustaz. Ndak usah dicaritoan, tutuik sajo. Siapa yang menutup aib orang, akan ditutup aibnya oleh Allah. Ya kan? Jadi puasa yang akan kita kerjakan besok, para jamaah, banyak juga larangan pantangannya agar kita berhati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Tapi indak sadonyo manjawab salam. Ambo pantun ni ciek deh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ambo ulang maco salam baliak yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Bapak-bapak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya minhum wal amwat, innahu qaribum mujibud da'wat, ya qadiyal hajat, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan orang mukmin diampunkan Allah. Kalau sudah diampunkan Allah, insya Allah masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minaz zann. Inna ba'daz zanni itsmun. Wa la tajassasu. Wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Wattaqullah, Innallaha tawwabur rahim. Sadaqallahul azim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami' Nagari Simalanggang, Kecamatan Payokumbuah, Kabupaten Limo Puluah Kota. Nan kito muliakan Bapak Ketua Panitia Tabligh Akbar, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, seluruh petinggi-petinggi adat dan agama, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan balek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Insya Allah, sifat baliau baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Kita doakan begitu. Amin. Kemudian, lebih-lebih kita doakan dan kita hormati. Dan juga kita doakan kepada Allah agar generasi ini bersambung. Beliau adalah para alim ulama. Sekarang sudah termasuk jenis makhluk langka yang harus dilindungi. Siapa itu? Itulah alim ulama. Beliau basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Kenapa? Ulama itu akan mengkaji fikih dan usul fikih, akan mengkaji hadis dan mustalah hadis, akan mengkaji nahu saraf yang keduanya dinamakan qawaid, dan bermacam-macam kitab. Kalau kita lihat ulama terdahulu, itu ada yang 16 tahun di Mekah, ada yang 20 tahun, ada yang sampai meninggal. Itulah beliau Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Itu urang Balai Gurah Ampek Angkek. Jadi, untuk ulama itu ndak biso samo jo pisang batanam baparam jo karibik. Iya kan? Nah, itu melalui proses. Sehingga ulama yang pulang dari Mekah itu dicanduang namo beliau Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Dengan ilmu beliau yang ada itu, bisa dia langsung merencanakan, mewujudkan pesantren. Entah sudah berapa lama beliau meninggal, pesantren itu semakin maju sekarang. Ya kan? Banyak pesantren, Pak, didirikan dek ustad-ustad muda, atau samo angek-angek ciek ayam. Iko lah mati tu. Karena apa? Ilmu mereka belum cukup. Ilmu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Sehingga kaum muslimin yang terhormat, samo jo mamasak lamang, masak sabalah. Ya kan? Ah, kita doakan dan kita serahkan anak-anak kita. Kalau ado anak-anak apak lapeh tarbiah, a sajo napo pesantrennyo, ya kan? Doronglah dia sekolah kembali ke negeri yang pertama asalnya agama Islam. Kok indak ulama ko abih nanti, Pak. Ya kan? Para jamaah yang terhormat, kaum muslimin, jadi ulama itu sebenarnya ndak boleh habis. Kalau habis ulama, mamandian mayik sajo, urang ndak pandai nanti lah. Kini sajo lah nampak, Pak. Kalau ado Kain kapan ka dicabiak, atau diajak urang nan manyanguak tu naiak ka ateh. Nah, karajo urang siak macam. Mancabiak kapan, mamandian mayik, kemudian dibungkuih baliak, disalatkan, mamasuakan ka kubua, tu fardu kifayah bagi orang Islam, ndak urang siak sajo. Abih urang siak ko di Payakumbuah tu, ko Pakanbaru japuik lai. Pabilo mayik ka mandian? Lai tadanga dek Apak tu? Lai. Ah, nan mudo-mudo ko saran anak ka pasantren, jan baburu jo tu ari akek. Ya. Tadi ambo caliak baoto-oto urang pai baburu. Nyo paluak anjiang. Jadi, hari Akaik kini adolah hari Akaik tarakhir di bulan Syakban. Ya kan? Ado urang nan pai baburu tarakhir, karano bulan puaso mungkin ndak talok. Ado mungkin sabagian mambarasiahan kuburan. Urang gaek-gaek baliau nan lah tardahulu. Ado juo mungkin ari Akaik kini urang dapek jodoh anaknyo. Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diranggik-i, bak jangguik pulang ka daguak. Maka hari sekarang ini disepakati resepsi pernikahan. Apailah urang baralek ka sinan. Ado tadi ambo dapek informasi di baliau, nyo mancaliak mandeh tirih ka Carocok ari ka puaso ko. Mandeh kanduang e alun nyo caliak lai. Ini bapak-bapak ini. Ini kaum muslimin. Ya kan? Tapi untuk ukuran musajik jamiak, ikolah jamaah lah rami ko. Lah rami. Tapi kalau dimasuakan ka Musajik Raya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, ko sasaf ko ni. Sasaf. Alhamdulillah, ko lah rami awak. Lai sehat se ibu-ibu? Nah, nanti mati juo. Yang saya hormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa kami mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Alhamdulillah, berkat karajo bundo kanduang nan arif bijaksano, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masaklah panggang ikan nan lamak bana tadi. Ya kan? Masuak sarugo lah ibu-ibu nan mamasak untuak kami tadi, ya Allah. Masuak sarugo lah baliau, ya Allah. Ado lo anyang pucuak kalikih. Ya kan? Ah, ciri-cirinyo paik. Tapi karambianyo manih. Sia nan suko mamakan anyang pucuak kalikih, ginjalnyo sehat, tenggorokannyo sehat, paruiknyo sehat. Sia nan suko minum gulo, kopi, marokok, capek mati. Picayolah. Ya kan? Karena gula, kaum muslimin, menimbulkan banyak penyakit. Nah, jadi minumlah nan paik, paik. Bu, a resepnyo ikan panggang tadi. Ambo dek lah tapipia ciek, ambo abihan se lai. Nasi ndak ado lai doh. Ambo masuakan nan sakarek tu lai ka dalam piriang. Kok indak sia lo nan ka mamakan beko. Ya kan? Alhamdulillah. Abih di ambo sikua ikan panggang. Tambah jo anyang pucuak kalikih, tambah jo cancang sapotong. Ambo lai ingin nak manambuahan tigo potong ko, Ustaz, ko kadang salero, takuik ambo ka itu. Ya kan? Ciek. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat walafiat. Siang kini kito namonyo para jamaah bacurito, ya. Bacurito mengenai manyambuik kedatangan bulan suci Ramadan. Insya Allah tanggal 28 Februari kita mulai tarawih. Kalau ndak ado pengumuman sasudah tu dari pemerintah. Sebab bapak-bapak dan ibu-ibu, di dalam Al-Quran, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum." Ado sabagian awak ko nan mada, Pak. Duo ari lai ari karayo, nyo lah rayo. Ha. Ado lo nan ganjia madanyo. Lah duo kali urang, lah duo ari, ari urang sudah rayo, anyo baru rayo. Basalisiah taruih tiok tahun. Urang mancaliak bulan lah ado alatnyo yang moderen. Iya kan? Anyo nyo caliak jo kain basahan, pai nyo ka tapi lauik. Ha. Alun nampak bulan lai. Labiah ari mode iko ko, Pak, ko ndak ka pernah nampak bulan dicaliak ko. Ndak akan pernah nampak. Iya kan? Nah, jadi ikuti saja. Para jamaah yang terhormat, kaum muslimin, kalau pemerintah itu di sana adalah Kementerian Agama dan orang pengadilan agama, mereka itu berijtihad. Kalau batua ijtihadnyo, pahalonyo duo. Kalau salah, pahalonyo ciek. Ha. Jadi, jan ado jo awak nan basalisiah mamulai puaso bisuak. Sudah tu ari rayo baitu pulo. Ambo nyo galakan awak di urang baagamo lain. Urang Kristen lai ado nan basalisiah Natal, ciek 26, ciek 25. Ado? Ndak ado. Tanggal 25 Desember, bisuak ado lo urang Natal 26, ndak ado. Sedangkan agama kita ini agama produk Allah. Iya kan? Disampaikan oleh Rasulullah. Mako kito jan basalisiah, basalisiah jo. Tibo di oto basalisiah, kalau talampau rapeknyo, crash. Crash luko catnyo. Indak tacampak ciek ka tapi. Jadi, benar-benarlah kita, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak. Karena apa? Karena Islam itu disampaikan oleh Nabi yang satu yang kita ikuti sekarang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, apo persiapan awak untuak manyambuik Ramadan? Kapatang ko ibu-ibu, apak-apak, jan pulang dulu, kecek di ma kami maikuik wirid. Oh, di anu, di Sitiuang. Kami ka mambagi kupon dagiang, sabab nagari ka mambantai jawi untuak gulai partamo, puaso partamo kito babuko. Ah, coba kita lihat di dalam kitab fikih, Pak. Ado ndak kiro-kiro disuruh awak harus mandabiah jawi untuak babuko partamo? Ndak ada, Pak. Kalau gadang lo biaya kito buko puaso, Pak, pado awak puaso. Gadang biaya makanan daripado bulan sabalum puaso. Tu ndak puaso jadinyo, lek. Iya kan? Naik beban kita, beban biaya kita. Jadi, ndak ada istimewanya mengenai makanan. Nan paralu kito babuko. Sudah babuko tu, pai salat tarawih dulu. Pulang tarawih, beko makan saketek, jan disantuang sadonyo. Kolak, lamang. Iya kan? Abih ko lah itu sah. Ndak jadi pai tarawih lai. Lalu cucu, tu, awak ka lalu tu, longkah je lah dalam paruik gaek tu. Lah barek macam. Jadi makan lah. Ndak jadi pai baibadat lah. Jadi, pu itu kaum muslimin dalam bahasa Sanskerta, lobang. Ya kan? Menutup, memelihara, pu. Wa lobang. Sa sembilan. Memelihara, menutup, mengendalikan lobang yang sembilan. Itu ada di tubuh kita. Atau cari salah dek awak masiang-masiang. Ya kan? Jan ditanyo lo ka ma, nan ma lubang nan sambilan tu. Ya kan? Bisa urang kaum muslimin, Ko ndak wajar jo sabuik dek ustaz. Ah, kabanyakan dari lubang nan sambilan tu batal puasa karena ndak dipelihara. Jadi puasa itu bukan bahasa Islam, tapi bahasa Sanskerta. Bahasa Al-Qur'annya apa? Saum, siam. Ya kan? Jadi puasa tu bahasa Sanskerta. Ba mangko itu nan tasabuik di awak taruih, Ustaz, bulan puaso, bapuaso, kan itu. Karano agamo Hindu dulu masuak ka Simalanggang ko baru Islam. Banyak kito mamakai istilah Hindu tu sekarang. Lah sumbayang ah. Ada ndak dalam Islam, bapak-bapak yang belajar fikih, ada ndak dalam Islam, di dalam kitab-kitab itu sembahyang? Ndak ada, Pak. Yang ada tu salat. Ya kan? Nah. Ada awak lah tabiaso tu, sembahyang. Ado lai ciek lai urang barundiang, Pak, barundiang adat, Pak. Iya kan? Bari maaf ambo yo, Pak. Ah, nan kecek urang nan tukang rundiang ko kalau. Pado alah. Itu samo lo awak jo urang Kristen, manyabuik Allah tu jaleh-jaleh. Minta ampun kepada Allah. Ndak pada Allah dah. Allah tu urang Kristen manyabuik. Nah, ado lo ciek lai istilah. Lah sudah anaknyo mangaji surek Amma, tu nyo tanyo dek kawannyo, "Alah mangaji Quraan anak ang?" Itu di kampuang ambo banyak nah tu, di Baso. Kaji no lah Quraan kini tu mah. Cubo liek barihnyo, iyo Quraan baconyo. Ndak, Al-Quran. Ha. Artinya apa itu? Itu punya arti. Al-Quran itu akar katanya qara'a, yaqra'u. Jadi Al-Quran yang dibaca. Namanya yang kedua Alkitab yang ditulis. Namanya yang ketiga Al-Furqan, pembeda antara yang hak dengan yang batil. Yang keempat namanya Az-Zikru, yang diingat-ingat terus bacaannya. Nah, ini. Ado lai ciek lai, ado urang anyuik di batang aia. Basamo-samo kito yo, nan anyuik ko buliah mati syahidnyo, kito baco Fatihah. Cubolah caliak baliak, iyo Fatihah. Indak, Pak. Kita bacakan Ummul Quran Al-Fatihah. Indak ado ya sinan tu doh. Al-Fatihah. Indak Fatihah doh. Jadi di urang awak kasadonyo nyo ubah-ubah, Pak. Namo urang si Bas, ayah bae. Si Ros namo urang, Iroeh. Mukhtar namo urang, Kotek. Ya Allah, ya Tuhan. Ya kan? Ha. Ini, Bu. Itu ndak bahayo doh, tapi nan istilah dalam Islam jan diubah. Labiah-labiah bahasonyo Al-Quran, jangan diubah. Ya kan? Jangan diubah. Ah, itu sebabnya kita disuruh belajar terus. Makanya Nabi tidak membatasi belajar itu. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang kubur. Nah. Akhirnya, Pak, nan datang kini ko, ado ndak nan paburu? Kabatulan dek ingin batamu jo Ustaz Ristawardi, ndak pai. Nah, ado ndak nan paburu tu? Kalau ado, ah, kon ambo tarang no nan basuo di ambo, eh. Nan basuo di ambo olah, sabab itu kato urang olahraga, buru babi tu olahraga. Nan di ambo basuo ko, Pak, maaf, mungkin antene ambo randah, ya. Kalau antene tinggi, kan banyak siaran dapek dinyo. Nan namonyo olahraga ko tigo se disuruah Nabi nyo, Pak. Pertama, santiang mamanah. Karano dulu urang parang jo anak, mungkin juo babaliak parang jo anak panah. Ada masa nanti hari sudah hampir kiamat, kata Nabi, seluruh alat-alat logam ini mencair karena tingginya panas. Kapa tabang maleleh, onda maleleh, oto maleleh, Labiah-labiah rumah nan pakai konsen dari basi baja maleleh, jam tangan maleleh, kacomato maleleh. Orang mukmin ketika itu tidak mati. Ya kan? Tapi dia merasakan panas sedikit. Tapi orang kafir tu paluahnyo darah. Jadi, ndak bisa bafungsi lai alat-alat elektronik ko, Pak. Nyo maleleh sadonyo cair. Apalah tinggi paneh kiro-kiro tu. Ha, ketika itu kaum muslimin lah dikatahui dek urang Israel, kini lah banyak urang Israel latihan parang panah tu baliak di terowongan bawah tanah. Orang Israel tu kan bangsa yang cerdas dikasihi Allah, Pak. "Wa anni faddaltukum alal alamin." Kami lebihkan otak orang Israel itu dari manusia-manusia nan lain di alam ko. Jadi nyo cadiak. Apak jo ibu kan bangga mamakai Mama Lemon, Sunlight. Atu sia buek? Nan mudo-mudo bangga minun 7-Up, Aqua. Sia buek? Jawablah, jan naniang lah. Itu produk Yahudi. Aia minum ko nan rancak aponyo Aqua lah. Jadi kito umat Islam ko, Pak, tanpa tarasa ikut mendanai Israel. Di sampiang ado urang nan mambantu. Cubo sabuik makanan, Pizza Hut, Kentucky nan bagambar urang tu ah. Tu produk siapa? Iya kan? Ah, jadi apak makan sajolah karobu bolu buatan awak. Di ma Ustaz batamu itu di Payakumbuah ko? Di sawah Padang. Di Sariak Laweh, ambo bulan puaso ka sinan. Seluruh ibu-ibu maantaan makanan tu ka musajik. Deh, lamaknyo karobu bolu tu. Iya kan? Samalado apo ko, ndak bagoreng, samalado bowok. Ha, tapi ado baluik di dalamnyo. Kan? Baambuih se talingo ambo baru baranti makan. Lamak. Iya kan? Jadi orang Israel itu pintar. Dia menguasai ekonomi dunia sampai sekarang. Iya kan? Ndak berkutik yang lain. Itu dia. Jadi, para jamaah, nyo lah mulai kini latihan mamanah. Sabab nyo tahu, Pak, maso ka kiamat maleleh tu nyo tahu. Ah, nan kaduo, nan disuruah dek Nabi olahraga ko baranang. Ndak baranang di kolam ranang doh, Pak. Batang Sinamar ko ari sudah ujan gadang aianyo. Apo caro Apak manyubarang ka balah, sabalah? Ah, baranang nan model itu tu, sarik mampalajari Apak ko, ndak nyo bao ka bawah. Tibo di lauik mati. Ah, tu disuruah dek Nabi tu. Iya kan? Nan katigo, malompek ka ateh pungguang kudo, sadang kudo tu lari. Kini urang pacu kudo kan? Ha. Lai ado nan sadang lari tu anak joki malompek? Ado, Pak. Ha, tu. Itu olahraga nan disuruah Nabi. Ah, nan baburu ko ndak basuo di ambo sampai kini. Baso itu olahraga. Kalau ado apak nan paburu, di ma dapek di apak hadisnyo? Mangko barani mangatoan itu olahraga. Jawablah. Ya kan? Jadi itu ndak lebih dari hobi. Ndak lebih dari hobi. Ya kan? Bisa ndak olahraga awak bajalan dari Simalanggang ko sampai ka Mungka tu taruih ka Mahek, bajalan sajo? Bisa tu lah, tabik paluah tu mah. Tu mah lompek awak ka Bukik Tabuak tu. Ya kan? Tajun sabalah ka sinan. Ya kan? Ha, itulah olahraga. Ambo olahraga ambo bajalan tu sakini. Balari ndak talok lai. Ya kan, tiok basobok jo urang, "Ustaz, baa mangko gapuak na kini?" Ambo jawek jo pantun. Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak, cek. Iko kaji ndak dapek, awak kuruih lah. Jadi, bapak-bapak, dalam tarhib Ramadan ini, ya kan, Kita jauhkan diri dari dosa besar. Dosa besar ko banyak mah, Pak. Banyak. Yang pertama, dosa besar yang akan kita hindari dalam kita berpuasa Ramadan, di luar Ramadan, kapan saja. Pertama, berprasangka buruk. Basangko-sangko buruk agak ka kawan. Jadi, ado duo di tubuah awak ko, pertamo lidah, kaduo ati. Iya kan? Lidah mambicarokan baburuak sangko ka urang, ati mambisiakkan. Dalam hal ini, Allah mengatakan di dalam ayat yang kita bacakan tadi, "Wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu." Jauhkanlah dirimu dari prasangka-prasangka buruk. Sesungguhnya prasangka buruk itu sebahagian adalah dosa. Sebahagian lagi tidak. Jadi, kita harus mengetahui mana prasangka buruk yang menimbulkan dosa dan mana yang tidak dosa. Karena apa? Puasa itu pengendalian nafsu, Pak. Kalau tatap jo kito mengkonsumsi buruak sangko ka urang, berarti nafsu awak ndak terkendali. Sasaran terakhir dari puaso tu, la'allakum tattaqun. Semoga kamu jadi orang takwa. Condong marawa ka tapian, kecek urang gaek-gaek, condong kasai ka pincuran. Tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Nah. Jadi, kama alamatnyo puaso ko, orang yang benar-benar puasa itu akan tiba di derajat takwa. Orang yang dipanggil berpuasa bukan seluruh orang Islam. Ya ayyuhal Islam, ndak ada, Pak. Siapa? Ya ayyuhalladzina amanu. Setiap ada panggilan, "Ya ayyuhalladzina amanu," Pak, itu perintahnya kalau disuruh barek mangarajoan. Kalau dilarang, barek mantian. Maka Allah ndak menyuruh semua orang. Kapatang hari Sabtu sabalun itu, Jumaik. Ado ayat mamanggia awak pai Jumaik tu? Ado. Ya ayyuhallazina amanu. Amanu je lah. "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Wahai orang yang beriman, kalau tiba panggilan Allah di hari Jumat, tinggalkanlah kesibukanmu berjual beli. Kenapa di ayat itu ditonjolkan orang berjual beli disuruh meninggalkan tokonya? Karena rata-rata orang Arab itu dulu karajonyo manggaleh. Urang kini manyabuik urang manggaleh babelok tu, a namo otonyo tu, jan tantang ka lapau urang. Ah, kampas. Iya kan? Jadi urang Arab tu rato-rato panggaleh lo, Pak, saudagar. Maka kata Allah, tiba seruan saya, tinggalkan kesibukanmu berdagang, tinggalkan jual beli itu. Ya. Kalau kita nisbatkan ka urang Tanggi, tinggalkan ladang. Kalau urang di tapi lauik, di Padang, di Piaman, tinggalkan dulu ka lauik manangkok ikan. Kalau urang Riau nan tingga di Kuantan Singingi, di Gunuang Toar, di Desa Pantai, di Palalawan, tinggalkan kobun sawik dulu. Pai Jumaik. Tapi itu berat bagi manusia. Ibu-ibu lah. Ibu-ibu kan ndak wajib Jumat. Kalau ibu pai ka Pasa Kota Payokumbuah ari Jumaik, tolong diparatikan, ado ndak urang laki-laki sadang urang kutubah tu nan bakaliarannyo dalam pasa tu? Ado? Nah, berarti nyo ndak pai Jumaik. Pertanyaan saya selanjutnya, ada ndak di Simalanggang ko urang Hindu? Urang Buddha, urang Kristen, Katolik, ado? Ah, tanyo ambo ciek lai, jawab dengan jujur. Ado ndak urang Islam di Simalanggang ko ndak salat? Ah, itu nan heran awak, Pak. Katonyo adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Inyo niniak mamak, datuak, balakek kupiah balilik, pi ndak sambayang. Tambah lo parangai ciek lai panjua tanah dunsanak. Itu ndak niniak mamak namonyo lai, inyiak ngangak. Jadi, kalau kita ndak akan mau salat, ndak usah beragama Islam. Sebab hukum meninggalkan salat tu, kalau urang ndak Islam, itulah ka jadi doso dinyo sado. Pi awak urang Islam babayo, Pak. Awak dinilai munapiak dek Allah. Masuak ka Islam, mangarajokan parentah Allah, ndak amuah. Kalau urang munapiak, baa, dikarak-karak narako. Ya. Atu mangko ibu tadi mangecekan, ado laki-laki ari Jumaik tu dalam pasa, Bu? Ado. Kalau di dakek itu, babisiak awak ka inyo, "Agamo apak, Pak, Pak?" Pasti Islam agamonyo. Kalau nyo urang awak, manandoi urang awak ko kan mudah ka nyo. Kok pai ka pasa, urang manggaleh kalamai, hanyo suruah awak mambali. Baitu bahasonyo. Boli lawan. Ya, tu pasti urang Payakumbuah tu. Ya kan? Ndak ado bahaso urang Bukittinggi banda itu tu. Kalau inyo maundang dunsanaknyo baralek, kakak ang ka baralek, isuak ya. Datang ka iko muah. Tu pasti urang sabalah kamari tu. Ya kan? Jo sia jo ka Jakarta jo adiak padusi awak, ipa awak, besan awak, awak sorang ai lakinyo, urang ma ka? Lah jak tadi yang tunggu-tunggu, lah ndak tibo-tibo doh, kateh lah tantak den, ka bawah lah tonjak den. Sia ka? Urang ma ka? Urang Solok Muaro Paneh. Ya kan? Kalau paga nyo sabuik paga, ula ulau, situka situka. Urang ma ka? Urang Lintau, urang apo ko iyo jo, Pak? Kampar, Pangkalan. Ya kan? Abang ko tahu, Ustaz, ambo dek DRS, Dakwah Raun Sawalik. Ya kan? Ah, sahinggonyo tahu ambo bahaso-bahaso urang. Cuma urang Payakumbuah ko salahnyo dulu manawarkan kalamai ko ka Japang. Ado Japang masuak pasa Payakumbuah, a nan kecek urang galeh kalamai ko, boli lawan. Lai mangarati Japang? Jo bahaso Payakumbuah? Indak, nyo tanyo dek Japang jo bahaso Japang lah. Kore wa nan desu ka? Iko nan ibuk galeh ko, a namonyo, bahaso Japangnyo kore wa. Ah, kecek ibuk ko, kalamai ndak nan koreh ko doh, Wan. Ko nan lombuak, eh, guys. Lai nyambuang bahasonyo? Indak. Berang Japang ko. Bagero je. Ndak cameh ka ibuk ko doh. Ah, cek ibuk ko saenaknyo se. Ndak bagulo doh, Wan, basoka je. Lanjut. Nah, jadi ingek maingeklah kito ka anak, bapak-bapak, ya kan? Supayo jan maninggakan salat. Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah, faman tarakaha faqad kafara. Ikatan janji kita dengan Allah, antara kita dengan Allah, salat. Faman tarakaha, maka siapa yang meninggalkannya, faqad kafara, maka kafirlah dia. Mau ndak kita orang Islam ini disebut kafir? Ndak, Pak. Sadang urang Kristen se berangnyo kini, Pak. Kami yang tidak beragama Islam jangan disebut juga kafir. Tuhan kami juga Allah. Ada Tuhan Anak, ada Tuhan Bapak. Kami bertuhan ke Allah. Jan disabuik yo kami kafir. Nah, maka kaum muslimin, ambo pernah, Pak, diminta jadi widyaswara di Badan Diklat Provinsi. Ya kan? Jadi kapalonyo tu kaum muslimin dulu maimbau ambo manasik haji ka rumahnyo. Bahagian agamo widyaswara ko maningga, Pak. Maningga. Untuak jadi widyaswara tu, Pak, itu harus S3. Iya kan? Nah, karano nan ka diaja pejabat-pejabat yang apa lagi? Yang training lagi. Ada kepala dinas, ada kepala badan, ada kepala rumah sakit, doktor. Ya. Tapi ambo picayo jo Buya. Gitu, ambo. Ah, tapi ambo nyo suruah pakai dasi, pakai jas, mamakai dasi tu sajo ndak pandai ambo. Hanyo pakaian dek apak tu. Alah, badasi lo ambo, Pak. Iya kan? Nah. Nyo balian baju kemeja baru, cek. Nah, nyo kalau batiak diagiah basi, ya, dasi kan ndak suai. Ado urang nan dari Sulawesi kan? Nah. Ndak buliah disabuik doh bapak-bapak pengikut training yang Islam dan yang kafir. Ah, ndak buliah, Pak. Maka bahasanya yang muslim dan non-muslim. Nah, itu bahasanya. Tapi kalau orang mendalami sebenarnya, Pak, kafir atau kapie dalam bahasa Minang, itu ndak kasa gitu doh. Artinya tertutup. Jadi orang kafir, orang tertutup pintu hatinya menerima aturan Allah. Atau kafir namanya. Diminangkan kapie. Ha. Urang Arab kalau lamonyo baselo sarupo Apak ko, biko tagak, kakinyo tu kram. Ah, kecek urang Arab. Kafir dam. Kafir tu tertutup, dam ko darah. Tatutuik darah ka bawah. Ha. Anyo Minang ni urang Bukittinggi. Batengkak kaki inyiak, kapie radan. Tu dari bahaso Arab. Kafir dam. Ha. Jadi bahaso Minang, kapie radan. Di banyak bahasa Arab ini sudah jadi bahasa kita. Kalau bapak-bapak minum kopi malam sudah sembahyang Isya di rumah, ya kan? Lah Apak iruik, sairuik. Ah, kecek Apak ka ibu, "Ado nan ka dikulek ko, Bu?" "Ado," cek. "Ah, tu, karupuak kanepo," cek. Lai takana dek Apak karupuak kanepo? Ubi tu, ah, diagiah kunyik, diisai aluih-aluih. Digoreng, diagiah bawang. Ya kan, diagiah seladri. Ah, tu karupuak kanepo tu mah. Iya kan? Ah, nan ka dikulek ko, Bu. Ah, kecek awak ka ibu awak mah. Kecek awak kan bahaso Minang tu. Itu bukan bahasa Minang, bahasa Arab. Akar katanya akala ya'kulu. Iya kan? Berubah jadi kata benda, makulat. Anyo Minang dek urang awak, kulek. Nyo Indonesia kan dek urang restoran, kuliner. Ah, ini asalnya dari bahasa Arab. Kopiah tu bahasa Arab, Pak. Sarawa, sarawil, bahasa Arab. Ado ciek lai, apak nan suko main tenis, kan ado sarawa putiah apak sainggo lutuik. Itu bahaso Arab tu, sarawa qatta. Caliaklah dek apak biko dalam surek Yusuf. Iya kan? "Wa qatta'na aidiyahunna." Memotong mereka akan tangan mereka. Iya kan? Jadi sarawa kotok tu sarawa sakarek, bahaso Arab tu, Pak. Cuma dek urang awak nyo tuka jo o, kotok. Nyo ndak kotok tu doh. Qaf, ta, ain. Qatta. Sarawa qatta. Aratinyo sarawa sakarek atau sarawa pendek. Ya kan? Jadi sudah banyak yang jadi bahasa kita, bahasa Arab. Nah, kita lanjut. Buruak sangko nan tak buliah nama, buruak sangko ka urang. Ka diri awak, buliah. Ah, contohnyo buruak sangko ka urang. Misalnyo di Simalanggang ko ado rumah penduduk kamaliangan. Abih barang omeh sadonyo dek maliang. Pintu lah patah, lamari lah kupak, ndak ado barang-barang lai. Pagi, maka kita tetangga-tetangga bercerita, "Rumah si anu kamaliangan." Lai tatangkok maliangnyo? Ndak. Ari lah ka subuah nyo naiak, tuan rumah ko lalok. Urang kalau lalok, kadang-kadang kan muncuangnyo tangango, angoknyo gadang. Caliaklah urang lalok, acok je tu mah. Tu ko kariang rakuang awak jo ko lalok tu tasintak, muncuang mangango, untuang sajo ndak masuak cacak. Ambo badatak nan ati ambo ka si anu nan tingga sinan. Inyo nan runciang tanduak di Simalanggang ko, sia lo lai. Ah, itu namonyo menuduh tanpa bukti, artinya berburuk sangka. Ndak basuriah bak sipasin, ndak babaun bak ambacang, indak bajajak bak bakiak. Baraiah sajo jo nan panjang, basongkok sajo jo nan laweh. Kita ndak punya, itu dilarang oleh Islam. Lebih-lebih ketika bapak ibu berpuasa Ramadan, dilakukan itu, sehingga puaso awak rusak. Jadi, hati-hati dengan surat Al-Hujurat ayat 12 itu. Jauhkanlah diri dari buruk sangka. Manuduah urang maliang tanpa bukti tadi. Kalau indaknyo, Pak, nyo pasti sakik atinyo ka awak. Nyo carian awak titian barakuak. Iya kan? Akhirnya terjadi tidak enak kita dengan dia. Kalau tidak enak kita dengan dia, putus silaturahim. Putus silaturahim, putus jambatan ati. Putus jambatan ati, putus ukhuwah Islamiah. Ah, risikonyo, Allah ndak mancaliak awak di akhirat nanti. Kalau Allah ndak amuah mancaliak awak di akhirat, ka sia ka mangadu? Ustaz, kan Nabi ado magiah syafaat. Nabi magiah syafaat tu saizin Allah, Pak. Manga di sarugo, di dunia sajo. Nabi Musa tungkeknyo bisa jadi a? Bisa jadi ula, kan? Ah, kalau Nabi Musa pandai manjadian tungkek tu jadi ula, tu jak sari Fir'aun ko nyo makan di ula lah. Nyo campakan tungkek Nabi Musa jadi ula gadang, nyo lulua Fir'aun tu. Jadi mukjizat Nabi itu bukan beliau sendiri yang berkehendak. Diizinkan Allah. Jadi kenapa Fir'aun itu dibikin begitu oleh Allah? Kok lai ka sadar jo nyo? Sabanta sajo Allah ka mambunuah tu nyo. Lapehan ula engkau tu, je, makan Fir'aun ko. Tapi ndak begitu Allah. Diberi dia kerugian-kerugian yang besar dengan tindak tanduknya, kemudian diakhirinya hidupnya oleh takdir Allah dilamun ombak di Lauik Merah. Ya kan? Faghasyiyahum, maka ditimpakan air besar lebih dari seribu-seribu tsunami. Ma ghasyiyahum, maka hanyutlah Fir'aun itu. Lai ingin nyo batuhan ka Allah kutiko tu, lai. Tapi nyo masuakan dek malaikat lumuik ka muncuangnyo. Ndak bisa mambaco la ilaha illallah. Bab itu, lidah ko ndak terlatih jo itu. Jadi, kalau ado kawan apak pakoa, ndak tobat-tobat nyo sampai mati tu. Sambayang indak, pakoa, durako ka urang tuo. Ah, payah nyo ka mati. Ndak usah apak bisiak la ilaha illallah. Apak bao se karateh koa kutiko nyo payah tu. Ya kan? Akan nyo payah tu, nyo bisiak nyo di dunsanaknyo, "Bacolah la ilaha illallah." Ndak bisa. Malah nyo bagolek-golek, bacaruik-caruik. Ah, sadang matonyo mancaliak ka apak tu, ah, bituang karateh koa. Mati tu mah. Orang itu akan mati dengan kebiasaannya. Ya kan? Ambo ituik sajo, Pak, urang paburu, kok manyalaknyo ka mati bisuak. Nan tak sambayang. Itu. Nah, nan kaduo, ka dijauahan dalam diri awak, dalam tarhib Ramadan, sampai nanti puasa Ramadan, terus di akhir, terus sampai kapan kita dijemput oleh Allah. Jan suko bapak-bapak mancari-cari kesalahan urang, memperbincangkan kesalahan urang. Ya kan? Sukolah mangoreksi diri. Tu mangko dek Nabi indak buliah manunjuak ko tunjuak se ka muko, Pak. Jadi Nabi mau suruah kalau manunjuak itu, Pak. Ndak itu sajo. Kalau baitu sih, ciek, bara ka awak? Ha. Iya kan? Ah, namonyo iyo tunjuak. Tunjuak luruih kalingkiang, ah, bakaik. Ah, itu nyo urang munafik tadi. Nan masuak Islam tapi ndak salat. Jadi, dalam iduik, sukolah awak mancari kasalahan diri awak, kalamahan awak. Ndak paralu awak sibuk jo kasalahan urang. Nyo ndak awak jo ka mamikua tu doh. Sia nan ka kito contoh, Pak Ustaz? Nabi Adam. Nabi Adam diturunkan oleh Allah dari sorga ke bumi. Walaupun itu sudah kehendak Allah juga, tapi yang menggelincirkan, diizinkan Allah siapa? Syaitan. Fa azallahumasy syaitan. Keduanya, Adam dan Hawa itu digelincirkan setan. Nan ma nan dahulu Adam jo Hawa tergelincir? Ka ibu-ibu ambo tanyoan. Dulu Hawa. Nah, jadi ibu-ibu ko lai mangaji, Bapak. Dahulu Adam cek? Tidak. Iya kan? Dahulu Hawa. Itu mangko namonyo hawa nafsu. Ado tadanga di ibu salamo ko ustaz mandangaan Adam nafsu? Ndak ada. Hawa. Jadi Nabi Adam tu yo lapang ati jo dulu, Pak. Lah tamakan di ibuknyo Siti Hawa ko buah khuldi. Nyo ndak ado berang doh, Pak. Sabab bininyo ko tibo di inyo lah baitu-itu ah. Tubuahnyo nyo tutuik jo daun-daun kayu sarugo, rupo tabang baju sarugo, Pak. Tabukak aurat, nah, ditutuik lai jo daun-daun sarugo. Ba tadi, Diak, baa kok co iko jadinyo? Ndeh, maafkan ambo yo, Dadam. Kutiko Dadam pai tadi, yo lah kilaf ambo. Lah tamakan di ambo buah khuldi. Kini baa, baa kok nangih jo? Jadi sanjato ko, sanjato padusi ko tangih, Pak. Tapi banyak aia mato buayo. Ah, jadi Nabi Adam ko dek ibo jo istri ko lah, Pak. Bu. Jadi, Nabi Adam kutiko makan buah khuldi tu, dek nyo nabi, Pak. Ndak nyo dulu ado. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Reseklah di lihia, Pak. Yo bajakun awak laki-laki, Pak? Ha, tu. Jadi suami ibu mambuktiannyo resek malam iko lalok. Yo bajakun tu. Ah, mako ambo manyampaikan ka ibu-ibu, pandai-pandailah mamanjoan suami ko di rumah, nyo bajakun. Kalau ndak pandai ibu maninggang atinyo, iya kan? Apainyo kalua, nampak padusi rancak dinyo, turun naiak jakunnyo tu. Atunyo babini lah. Iya kan? Suami ibu, ambo, apak-apak ko sadonyo, ndak bara bedanyo jo baruak Piaman kan. Ba mangko baruak Piaman tu ndak ado nan tinggi karambia dinyo. Urang nan mamaliaro tu santiang. Pagi-pagi nyo agiah Supradin talua. Iya kan? Abih ko nyo uruik jo minyak GPU. Atu bulunyo nyo sikek. Iya kan? Ah, talingonyo nyo bitu-bituan jo kapeh, ah. Alah itu cek baruak. Ah, beko ringan sabadannyo manjek karambia. Nah, jadi Nabi Adam kutiko inyo lah badoso tu, ndak ado manyalahan setan, nan nyo salahan dirinyo. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal kha-" Ambo digaduah setan, ya Allah. Akhianyo ambo kalua di surga. Ndak itu tu nyo. Setan tu memang itu programnyo. Sampai awak ka mati nyo gaduah jo ni, Bapak. Jadi awak amuah itu nan ka diparetongan. Atu mangko Nabi Adam tu ndak nyo salahan setan, nan nyo salahan dirinyo. Ah, itu nan ka ditiru. Jan manyalahan urang, salahan diri. Nan katigo, jan mampabincangan aib urang. Ndak ado kaitannyo jo awak aib urang tu. Awak tahu nyo iyo manyampaikan aib, Ustaz. Ndak usah dicaritoan, tutuik sajo. Siapa yang menutup aib orang, akan ditutup aibnya oleh Allah. Ya kan? Jadi puasa yang akan kita kerjakan besok, para jamaah, banyak juga larangan pantangannya agar kita berhati-hati. Nah, terakhir nan ambo kecek itu saling memaafkan awak suami istri, saling memaafkan, jan mandandam. Kawan tetangga saling memaafkan ka awak. Kawan sakantua saling memaafkan awak. Kawan sakasua, bitu. Ambo nan sakasua tu nan tak ado kini ni. Tu kawan. Ah, bamaaf-maafan awak. Ndak ada kita membawa beban dendam menyambut bulan. Terakhir, sajak ambo mangecek tadi sampai kini, nan salah tu dari ambo sadonyo, Pak. Nan bana dari Allah. Qul sadaqallah. Katakanlah, ya Muhammad, Allah itu benar. Nah, tu mangko urang mambaco syahadat, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wadil amin. Itu sifatnyo Nabi. Kalau sifat Allah itu lo. Ya. Lai diagiah maaf ambo, apak-apak, ibu-ibu? Lai. Apak-apak, ibu-ibu, ndak ado nan salah. Nan baitu-baitu sadang mangaji tadi, ya, itu dek talampau takantuak tu. Namonyo lalok puyuah. Balalang lalu nyo semba juo. Baa ka managahan urang lalok nyo takantuak. Jadi duo dapek dinyo. Nyo pandai manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, mato lapeh takantuak. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak? Ko Guguak nan Bukiktinggi, Pak. Kalau siko Kecamatan Guguak, kan? Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukiktinggi tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.